Pathen lekhabu theng bu a bu 66 um hi mithem ho toh Bible sutthem ho chun hop thum in kikhen hen lang hile, hop khat hi themgao thuphondoh ahi jin atiuvin. Hitabang khoma chu themgao thuphon ahilou le prophecy hin Bible hi alo ahin. Hiche chungchang thu a hin ngaidan tamtah aum thei in, ipi hile lhagao thuphondoh thu hi hitabang lom lom a Bible a tam ahi toh kilhon a hin hetkhen themna jong angai jin. Hiche hetkhen themna dinga chun Bible isim teng le ilunggel a igel jing ding le ihet jing ding mithem ten khendan ni anei jiuvin. Historical prophecy atiuvin. Chubana future prophecy akitin. Themgao thuphondoh mong mong hi ni in akikhen in. Historical prophecy atiu hin Pakai Jesu Christa leiset a Messiah ahung na ding, ahung pen na ding mun, chuteng le numei Mari manga ahung pen ding na kiseina ho. Chubana vannoi leiset a Pakai lunglhai kum, kum aphondoh na ding. Hahsatna tamtah ato a, thi chan geiya lhatna na ato ding le atahsan monmangna amu lou ding thu ho hi Sam bu ho, themgao lekhabu ho ana seijin. Hiti ho chu aguilhung gam tan. Chuteng le mihem chapa in vannoi leiset a vai ahop ding thu atan ding. Chuteng le tonsot na lenggam atundoh ding kiti jong aumin. Hiti ho vang chu aguilhung lou lai ahi. Future prophecy a chun nang le kei in kingahna tamtah inei in. Amasapen a tahsan ihi lona, solchah Paul in Pakai Jesu Christa chu lhan a kona thokit lou hile, natahsan u jong mohse ahi atin. Itahsan nau kingahna chu, nang le kei a ikingahna chu, thi nung teng le Pakai koma kicholdo ding thokitna ikinepna ahin. Hiche thokitna chu future prophecy ahi. Hibanga chun Pakai chu mithengte hung la intin, vanlaijol a, chuteng le mithi ho hung kaithou intin, chubana hiche leiset a hin Daniel hapta gimgentheina hesoh phat hung um intin, chutia chu sahem hung pot intin, Israel chate chu Messiah ahin hetdoh kit uva, ahung khahdoh kit ding phat lhung kit intin, chujou tah teng Armageddon douna, kidouna um intin, chuteng le kum sang vaihopna um intin, hijou kit teng le chun laltouna kanga thupi tanna, semtil a kona mihem chonse ho jouse chunga meidil alut theina diuva le meidil alut masang uva Pathen in achung uva thu atanna, hiche chu hung lhung ding. Chutia chu van thah lei thah hung kihong intin, tia Bible in thil hung lhung ding aboncha ana sei ho hi future prophecy itiu chu ahitan ahi. Hichun Bible a gao thuphondoh isim teng le, hiche teni hi lunggel a nei angaijin. Hoi hi alhungsa hija, hoi hi ahung lhung dinga asei ham, ti hetkhen themna a kona hin Bible chu gao thuseidoh ho hi hetkhen themna akinei thei jin ahi. Nabonchau chunga Pakai Jesu Christa minin kipa thu kaseiyin, hiche YouTube channel manga hin kahin lemkit uve. Tunia ithupi dingu hi lhagao thuphondoh chungchang thu themkhat iga houlim dingu ahin. Thumakai a hung kisei tah banga chun, lhagao thuphondoh ho jong hi literal tah jeng, literal kati hin, akijih bang tah jenga lah ding aumin. Chuteng le abang chu symbolic a man ding aumin. Symbolic kati hin vetsahna, ahilouva ahile akodoh jat chom, akodoh jat chom ma akiseina themgao kamcheng jong aumin. Hiche chu gadat khen theina dinga chun, number 666 le sahem hung pot ding kiti melchihna ahin pe ding, mihem melchihna ahin pe ding ti hi Daniel themgao in jong ana sei masasa. Hiche chu thulhun thah a ngailut John in Patmos twikol a gao thu amuna a chun, khonunga hung lhung ding thil aseina in jong hiche lai hi ahin confirm ahilou namdet kit in. Chuti ahi jeh a chun, hiche hi figurative ham ahilouva ahile, symbolic vetsahna maimai a kisei ahin, melchihna imacha kipe ponte ti jeng thei hilou ahi. Chutobang ma a chun, Lhagao thu phondoh a isim teng le ichih thei kitna ding khat chu, literal tah jenga aseina ho um a, hiche literal tah jenga aseina ho chu ihetthem theina dinga, hilai a symbolic a kimang ho jong ihetthem kit angai jin. Sahem hung potna ding chu leikohom ahi, tile, ahilouva le noti joh minthang nu chu twi tamtah chunga atouve kiti ho. Bible a ichan ham hi symbolic a umin, hiti ho chu vannoi mipite le leiset aseina ahin, anoiya hilchetna imu kit dan uva chun, namtin, paotin, chitin atina ahi, twi tamtah ti ho bang chu. Hiti ho chu symbolic mong mong a kipe ahin. Chutoh kilhon a, themgao Isaiah lekhabu lang ivet kit na ahile, hiche nikho teng le chun Pakaiyin kum 1000 vaihom teng le humpi toh mihem jong chu chengkhom ta ding. Chapang naosen in jong gulse ko aso ding, ti ho bang. Hiti ho jong hi literal tah jenga lah ding dol tah ahin. Mi tamtah chun symbolic vetsahna maimai bou ahi. Humpi ati hin Israel te avetsah in. Teng le, hilai a mihem te ahilouva ahile, bong in jong, ahilouva le humpi in jong changpol hin nen tin ati ho bang hi. Hiti ho jong hi Gentile te seina hin chuti hi tin, Lhagao thu phondoh ahi jeh a chu ima jouse hi agao lam keuseh a symbolic banga avetsahna ding maimai a kisei banga hi sim jeng lou ding ahi tina ahi. Hiche hetdat khen them theina dinga chun, literal tah jenga hi ding bang tah jenga lhung ding aseina, Daniel hapta lhung ding aseina ho bang hi kum 7 Daniel hapta achon achaina chu atahtah a lhung ding ahi ti hi Bible prophecy gaothu chun aphondohna aumin. Hichun hiche hi symbolic maimai, vetsahna maimai bou, vannoi leiset gimgentheina apun cheh cheh ding seina ahi ti jenga hi seidao jeng thei hilouna um ahi. Hichun vannoi leiset a hin suhgentheina jat chom chom aumin. Ahinla Bible a Daniel hapta thil lhung ding asei hi Great Tribulation kiti ahin. Suhgenthei he, suhgentheina Bible chun tu mihem semtil a kona ana um ngailou, um jong um talou ding ati ahi jeh a chun. Hichun tahsan hina jal a persecution chu vannoi leiset mun tina um jing ahi. Jesu Christa tahsanna jeh a mi kithat, in kihal, India gam jenga jong incident tamtah het ding um ahi. Ahile ti ho chu Daniel hapta a thilsoh ding asei toh khun tekah a seidao jenga pung cheh cheh ding ahi ti a kichai jeng thei ahilou thu hiche themgao thu ho isim teng le ihet angai jin. Abana chun themkhat akikhan don deu lai chun mi tamtah hin Thuphon bu hi chapang in akisim ngai poi. Kei kana khang tah jenga jong min eina hilna houbung upa toh solchah khat in eina seipeh in. Hichun henge dih jong adih e. Thuphon bu iga sim a ahile, hetkhen themna neilou dinga chun iga sim a le tijatna keu, tijatna keu le lungling lauvin akimin ngaitona asuboi in. Hichun het tah sang le kineppi tah sang le lhamonpi tah sangin tijatna asemin. Hitobang chu igam uva hin tamtah akiumin. Hiche chu Thuphon bu hi Bible theologian hon asim ding le, ahilouva le themkhat houbung upa, kum tamtah ana tonga experience ana nei ding hon bou asim ding deu dana ngaina akinei jin. Ahinla tobang chu hilou ahi. Bible a Pathen thu kiphondoh hi, i ati le Pathen hin khonunga thil lhung lhung ding hitobanga hesoh gentheina ho le suhgimna ho kisan hi nang le kei hetthei dinga hiche Bible thenga hi eina peh ham iti ahile, Pathen in nang le kei eingailut jeh ahin. Chubana ama Pathen in atohgon chu amitheng ten ihet uva, hiche a kona chu nang le kei in Pathen tohgon blind tah jenga, hung lhung ding thil imacha helou jenga le kinepna ding jong, kingahna ding jong neilou hela i um ding hi Pathen adeilou jeh ahi. Hiti ho jouse hi Pathen lenggam a dinga tohkhompi hina a Pathen in atohgon eihil nau ahi jeh ahi. Mitin hin hetgot ding, simgot ding, ahivanga ahina ding bang doltah a suhtoh them theina ding ahi. Pathen Lhagao Theng eihilchen thei pa chu, hiche kithopina chu thum tah koma ahi. Tengle Bible hilchetna jat chom chom a kona vetto a kichu hi apoimo mama jengin ahi. Hitia themgao thu, futuristic prophecy ipi hija, historical prophecy ipi ham ti datkhen them louna jeh le, ipi chu symbolic a kipe a, ipi chu literal tah jenga kipe ham ti kaitoh them louna jeh in ilah uva mi tamtah in hilchetna, ama houbung che dan le, ahilou amaho kivaipoh toh doctrine dungjui toh kitoh in Bible prophecy hi hilchet ago jiuvin. Hichea hung kona tijat umtah jeng chu, tuhin mi tamtah in Donald Trump ahilouva ahile Pope hi sahem ahitai, tin anamdet jeng uvin. Hiche anamdetna jal uva chun, ahile sahem ahita, ahile sahem in ahin semdoh ding melchihna number 666 chu la ti question hung um kit ta. Hiche chungchang thu angaidan uva chun number 666 hi khut jet lam ham chalpanga kipe ding ahipon. Hiche jong hi symbolic maimai a kipe ahin, atahtah a number kipe ding ahipon. Hiche sahem, Pope in asemdoh dan le chondan le hou kivaipoh dol dungjuiya athu a nung ho jouse Pathen thu dan nahsah louva, Pope in asemdoh dan le kikaihoina noiya kun ho jouse, hiche thuneina in acontrol ho jouse chu seina ahi tin gao thuphondoh bangin a symbolic lamin asei uvin. Chuti chu hitahen lang hile, ahile Bible chu kicheh tah jenga Daniel hapta sung kum keh chana kona chu sahem kum thum le keh jouva kona hung hahna, Israel te ahin do ding le ama Pathen banga maichama hung kitun ding ho imuvin. Tengle vannoi notinu chu asuhmang ding dan jong akiseiyin. Tui tamtah chunga tou. Ahile, Pope chu sahem hitahen lang hile, vannoi noti houbung, Pathen dou houbung, mithengte thisan khutsoh, akhutna mithengte thisan beh chu koi hitam? Houbung la hi ngala, mithengte thisan soh jing chu. Milim houna maicham, Pergamos a hung lut chu. Thuphon bu, bung 3 a Pergamos houbung ibet chu. Satan laltouna um e ti chu. Houbung hijeh ahivang Satan laltouna. Tabanga leiset a Pakai min lam, Pakai, Pakai eiti chan vangam lut lou ding ahi. Hiche nikho teng le chun mi tamtah in Pakai na mina thilha kanodoh hilou ham? Pakai na mina thu kasei hilou ham? Na mina mithi kakaithou hilou ham? Ati ding nikho lhung ding. Hiti le chun Pakai Jesun ken migilou nangho kahe khapouve ati ding hi. Leiset a gavet dinga Christian hijeh, Bible choiya, labu jong la jong sa a, lhagao jong chang a, thuphon jong nei a, thil kidang jong abol ding. Ahivanga Pakai Jesun vangam nikho teng le hetlou ding houbung hi um ahi. Hia chun chih thei anga jin. Chuti hi ahile, houbung chu, Catholic houbung chu tabang chu hithei in, Pope lalna gam hijeh chun, sahem ahi ti taleu hen. Ahile, hoiham sahem chu atuma vaipo dinga Bible asei a. Ahile sahem chun, tui tamtah chunga tou notinu houbung chu asuhset kit dinga asei a, ahile, ni a khen thei a um ahi. Ahile, ni a khen thei dinga chun, symbolic a isei dinga le dih thei talou ahi. Hia chun Daniel hapta sunga hung pot dinga Bible in seina nana symbolic hi ti tete chu dih thei lou ahi. Daniel hapta um ding thu hi kicheh tah jenga Bible asei ahi. Hiche sunga chu sahem hung pot ding le sahem in ipi atoh ding ham ti ho jong hiche video a hin vet thei in um intin. Chuti hijeh a chun tunia ichih theina dingin le mi tamtah ngaidan a, hiche lhagao thuphondoh, adehsetna thuphondoh bu hi chapang in kisim ngaipoi, tahsanna lhom in kisim ngaipoi ti ho dinga jong nilna le kitilkhouna dingin le, tengle Gaothu phondoh le thil lhunglhung ding lam a tuimi ho, tui louvin jong ingaiven angaijin. Ajeh chu khonunga hung lhung ding thil kinepna bei hel a hi, nang le kei hi moh cheche a, moh tahsan a um hilou ahi. Ahung lhung ding thil kinep inei jeh a chu, nang le kei hin tunia hi Christian ihi a Pakai Jesu Christa itahsan ahi. Chuti hi a le, gaothu phondoh ho hi ipi ham aphatchomna, aphatchomna chu point khat le ni thum hamin gave leu hen. Amasapen in kinepna thah eisempeh un ahi. Thuphon bung 1 chang 3 ivetna ahile, hiche lhagao thuseidoh ho sima, chule jah a, chule asunga kisun thu ho chengse nihna chu anunnom ahi, phat anai jeh in. Thuphon bu a ngailut John in Patmos twikol a gao amu ho chengse hi, koi hile ana sima, ajah a, nakhanga ana jah a, chule asunga kisun chengse ho nihna, gaothu banga ana chon ho chu anunnom ahi. Nunnopna dinga chu gaothu chu sim ngai a, het ngai a, tahsan nong ngai a, ahi ding bang tah a nang le kei in ijui jong ngai. Hiche chun nang le kei a kinepna eisempeh. Ipi ham kinepna masapen tah jeng in, Pakai in kum sang vaihop ding. Mithengte hi ding u, ama toh thempuna itoh khom ding u, Peter lekhabu lang ivetna ahile. Hiti ho chu nang le kei dinga tu khanga kinepna eisempeh a, imu phah lou hi vanga tahsanna a kona hung lhung ding thil chun, tu phatna nang le kei hi Pakai a kinepna inei chu, Pakai a kingaina ineina pa chun, hiche tahsanna a kona chu kinepna inei hi. Ahile khonunga hung lhung ding thil heta hile hen, hoilai chu kinepna inei ding? Hia chun kinepna neina dinga chun gaothu seidoh ho hi ihet jong ngaiyin, isim jong ngai ahi. Anina dingin lhamonna eipeuve. Thessalonica thot khatna bung 4, 16, 18. Amasa in 13, chang 13 ivetna ahile, sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a-imumil ho thudol helouva naum dingu kanom poi. Kinepna neilou koi ham? Leiset a sakhona tamtah in khonunga hung lhung ding thil hetlou piu. Vannoiya dinga le vangam chana dinga Pathen in, Pathen hing inei chu hin, tohgon anei hi vannoi min hetlou chu. Ahetlou tahtah jeh uva chu leiset hausatna sum le pai, scientific research ho a akingah uva, heart transplant ahilouva ahile head transplant ati uva, gender change kiti a, ahilouva le mihem hi genetic a kona itile mihem hi teh theilou, thi theilou dinga sem thei dan um am ti hi vannoi min aboipi chu. Ipi dinga aboipi ham? Khonunga hung lhung ding Pathen tohgon a kinepna ding le kingahna ding, lhamonna ding aneilou jeh u chu. Hia chu Bible a solchah Paul in midang ho banga kinepna neilouva naum diu kadeilou jeh in, a-imumil ho thu nahetlou diu kadeipoi, atin. Thessalonica thot khatna bung 4, 16, 18 lang isim suh kit na ahile, chutia chu Pathen chu, Pakai chu vantilpi pui ogin toh, Pathen sumkon gin toh, vana hung kumlha ding ahi. Chule Christa a athisa chengse kaithouva um intin, chutah le nang le kei adama um chengse jong chu mitphet kah louva suhlamdanga i um dingu. Chua chu vanlaijol a ama lamto a chu ikalto dingu ahi. Meikonga eipuito diu ahi ti chu. Hichu chu lhamonna hiding hilou ham? Hia solchah Paul in ajona ipi sei kit na, hiche jeh chun hiti thu ho hin nangho khat le khat kilhamon uvin. Hesoh genthei ni teng le, ahilou le thina hung lhung ding le, natna hung lhung ding le, vannoi gimna hung lhung ho, thil tamtah ho iga vena ahile, nang le kei chun kingahna ding ingaicha chu. Hiche kingahna dinga chun Pakai Jesu Christa hung kit ding ahi ti hin, tu phatna hin nang le kei dinga lhamonna eipe a. Ipi lhung jongle, lunggimna, lunggel gentheina, lunggel linglauna hung lhung jeng jongle, hiche hin lhamonna eipe a. Thi jongleng Pakai toh kahin ding. Ahilou le, hinging katin genthei thoh jongle, Pakai chu jan khat thil thu a, ni khat thil thu a hung intin, vanlaijol a meikonga ama koma lahtou a kaum ding ahi ti lhamonna tilou chu, nang le kei dinga vannoi in apeh theilou tamtah lah a hin, hiche Christan eipeh u lhamonna hi achungnung pen chu hilou ham? Chuti hi ahile, Bible a khonunga hung lhung ding eihil mithengte lahna ding jong hi, Khonunga hung lhung ding gao thuphondoh hi chu le, hichu lhamonna a inei ding hilou ham? Athumna dingin, niseh a nang le kei lhagao lam chonphatna a ichon theina dinga eichom ahi. Eikhansah ahi. Ngailut John thot khatna bung 3 chang 2 chang 3 isim a ahile, ama hung kilah tengle eiho ama bang bang ihi dingu ahi ti eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bang banga chu imu dingu ahi. Koiham Pathen mu nom louva? Ahinla hung kilah louva le iti imu dingu ham? Ahinla Bible chun ama hung kilah teng future chu, hung kilah lou lai chu, ahung kilah tengle ama chu ahina ding bang banga imu dingu. Igam uva jong la semthem le vangam lam ngaina jeh a la kisem ijat ham isah jing u chu. Hitia chu lengkhom la hin lang la thah boi le houbung la hi jeng jongle, Jordan lui gal ikai tengle, luipi kama nel simsen lou bang ding ti ho, kamin akisun tam, kamin achong tam ti ho bang. Hiti ho la ho hi lhagao a min Pathen gam hung lhung ding le Pakai hung kilah ding ngaina jeh a ana sem hi chu na. Chuti hile prophecy kiti chu thil hung lhung ding seina, future prophecy hi ahile, i ati le nang le kei prophecy thil hung lhung ding gao thu chu isim da ding ham, ihet da ding ham? Hia chu chilai a lhagao hinkho eichomsah ding chu Pakai hung kilah tengle kei ama bang bang kahi ding le ken ama ahina bang banga kamu ding ahi ti nang le ken kinepna toh tahsanna inei pa hin, niseh a hinkho ahin, Pakai a kona lhagao a chonphatna dan a chonnomna lungthim eisempeh a. Chutia chu eitilkhou va, ngaidam theina, mite ga ngaidam theina, ahilou mite toh ga kicham nomna, ahilou mite dinga taopeh nomna, ahilou le mite hotlouna dinga eima kitilkhouna, ahilou le ilunggel a set hung lut kom teng jongle Pakai lhagao a kon thilbol theina a thu a kona, chonphatna dan a kona, eima le eima kisuhtheng a, Pakai panpi kithum nomna, niseh a exercise kibolna ho hi. Lungsung setboh nensa, Pakai nang hung chengin, nang toh chengkhom dingin kahung kipe iti la semtun asei ho bang hi. Hiti ho jouse bulkonna chu lhagao thuphondoh, nang le kei khonunga hung lhung ding Pakai thutep itahsan jeh a chu inun ikhankho hi ikivon a, inun ikhankho hi ikivet na. Chutia niseh a hi nang le kei Pathen thu a chonphatna iki exercise na hi khonunga hung lhung ding prophecy, lhagao thuphondoh itahsan jeh ahi. Hia chu hisanga khoh cheh joh le hat joh cheh a ikipeh thei dinga chu leiset umchan dol toh kitoh a lhagao thuphondoh Bible in eihil ho hi guntah jenga isim be joh nalai ding ahi. Alina dingin thohhatna le hetthem theina eipen ahi. Ipi ham hetthem theina? Kinepna neilou mihem ho chun khonunga hung lhung ding hi thil hetlou piu. Kolgam a iga che a ahile khutphang aga vetsah uva, Bible chun khutphang sim ho jong hi aphal lou pi. Ahivang nang le kei khutphang simsah angailou. Henge jinga hung lhung ding le kit a hung lhung ding imacha ihet lou pi chu. Ahivanga Pathen thu a kona Pakai ging mite chu Pakai in avantil ho asolin avenbitsah ji e ti Sam jihtun asei chu. Chutia chu nangho keiman vannoi chai ni chan geiyin kaumpi jing nauve. Pakai thutep hi aboncha ihet chu. Hia chu future tense, future continuous tense, alhung jinga future a kisei ho tamtah, Pakai hung lhung, thu hung lhung ho le, lhagao a eiumpi dan ho le, itaonau sana um ho le. Hia chun hiti ho chengse hin, jing nikho le kit a hung lhung ding ho kisan a jong hin, tahsanna a Pakai a ikilhanna pa hin, nang le kei chu Pakai a um e ti hetthemna eipe a, Pakai in eiching e ti hetthemna eipe chu. Hichu Pathen thu lhagao thuphondoh ho a kona hilou ham? Ahile thohhatna eipe chu. Ipi dinga thohhat? Gimna, hahsatna, gentheina, nam sunga, insunga, kholhanga nitin itoh uva, ichennau gamsung politics a jong hatah jenga itoh hilou ham? Hiti ho jouse a lungdon koma ilhailutna le thohhatna eipe a, lunggel kinepna le lunggel einemsah chu ipi ham? Pathen thu hilou. Pathen thutepna a kona hilou. Hiti ho tahsanna a kona chun Mose jong chu Hebrai bung 11 chang 24 le 26 lang isim a ahile, aman tohphat man asan ding lam jeng chu aven ahi. Mose jong chun tohphat mansan ding chu ipi ham amu masa, mu masa neilou pi chu tahsa gam a. Ahivang atahsanna a kona Pathen chu tonsot a hing ahina le, athutep a nungchon ngailou hi ahet atahsanna pa chun, aman Pharaoh chapa chanu a kiminvo a, chonsetna phat chomcha loupina le lalna toh chenkhom sanga chu, ami Israel Pakai mite toh gimgenthei thoh ding chu alheng joh in, ajeh chu aman atohphat man asan ding lam jeng bou avet jeh a chun ati hi. Hiche Mose in tohphat man asan ding jeng chu aphat lai a chu kicheh tah jeng a thil agamu hilou chu. Ahivang tahsanna a Pakai thu a kona kinepna anei chun, ami Israel te toh gamthip gam a, agimgentheina le alunggimna le hahsat nikho a chu thohhatna ape a, ahung lhung ding ahetna pa chun kinepna asempeh a, ahung lhung ding hetna pa chun lhamonna ape chu. Hijeh a chu Mose jong chu ana kalsong doh. Tahsan a kinepna nei jeh a kalsong ho thu hi Hebrai bung 11 thu hi phatah in guntah jeng in achangseh in nasim le chun kitilkhouna hatah jeng nanei ding ahi. Chuti hijeh chun lhagao thuphondoh hi atil lama isei tah bang uva chun nang le kei dinga hi apoimo in, het dinga lom, sim dinga lom ahi. Koi hile nakhang nei le, nakhang nei chan chun gao thuphondoh hi hehen, jahen, chuteng le simhen, chuteng le athu jophen, chutia chu ama chu nunnom kiti ding ahi, ati Bible in ana sei jeh a chun sahem thu isei ding ahin. Ahinla sahem thu hi next episode na dingin koi hitin, Daniel hapta kiseina hilanga hin asunga ipi ipi lhung ding ham ti Bible changa kona kichuhna aumin ana ve ding kiti uvin. Tunia ithupi lhagao thuphondoh hi nang le kei tu khanga phat nunung pentah jenga idin tah jeh in, mi koi ham khat dinga hilouvin, iboncha ding uva kinepna, lhamonna, thohhatna, chonphatna a khantou theina dinga chun ihet angai jeh in tia chu hilai tilkhouna a phat chomcha iga seikhom u ahin, athungai ho le ana ja ho jouse Pathen in phattheina boh uvin tin, hiche thu hi loi le golte henga ana share a, hiche video hung kisem le research hung kibol a, thei khamkham hung kisoh ho hi neipanpina vetsahna in like le share ana bol jing dingin iga kitem kit u hihen lang, Pathen in nabon in phattheina boh tauhen. Kakipah e.